Pirda Rongker karkli amen pen Phelangpi Teron arong along loti kapangthirpo. Karlitang Sembe ahem along Bey Ronghang anokhung ahem abang isi atum kachingki chethan amei kangnipo. Phrilu Rongker apharman tovarpi kapangthir lapen riso ejang atum pen ason ason kapachupon. Pirda Rongker karkli amen pen Phelangpi Teron arong along loti kapangthirpo. Rong rup jongsi mesen ingthirjir pulote kacharli kethek kere, chotiki chophelo mate alon abolon haihui ta do pu mathasi Phelangpi Teron arong akleng sarpo pen japonsi loti mate tovarpi kapangthir asai kedengpo. Sonsi Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency kaparlo Phelangpi Teron arong along Phelangpi Teron arong akleng sarpo Birsing Hanse lapen Sarklar Bey riso ejang aphan kejapon non nangkeleji Arkoi achiklo niphai pho arni ningkan asek Rongker karkli mate Pirda kapaklarpon along alir alon kipipon thekji aphan riso ejang chelangsi loti mate tovarpi kapangthir asai kedengpo. Lapen labangso asai lake nonhet pen le kapangthirpon kali lapen labangso arong lake ningkan pharo soselo kekimpon tang puta pachinipo. Karlitang Sembe ahem along Bey Ronghang anokhung ahem abang isi atum kachingki chethan amei kangnipo. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam ahavar Kuthipi Rongmentu Timung arong along Karlitang Sembe ahem achotai along Bey Ronghang anokhung kedo-an chingrumsi chingki chethan ajaime kapamanpon. Lapen Mindar Bey ahin pensi mei chariponsi mei kepha alamthe sitame than pachinipon lapen ke bangso amei along don ingkoi sose ahemtun atum chetongdunsi kevangji arni kopi kosonsi keklem kedam kemesenji ma alamthe sitame chingki chethanpon rinti. Lapen kevangji amei asengkan ke Langtuk Thepi ahavar alongsi padoponpo puta than pachinipon. Dongkamukam pen Sanjeev Ingti report, North East Pei News. Si January achiklo 2025. Nanglitum laso channel nangkehumri apot nelitum ta ning ansose ning samlo. Lasi kadokave laso channel kelang arat atum aphan ta sengkan imi akardom nangpajir-iklo, kardom. Lasi nelitum pini Bey Ronghang hembang isi kachingrum amei kapado lake dak Kuthupi Karlitang Nipunu Sem ahemsi kapadolo. Lasi nelitum hailoving hailoving pen ta nangchetongdun do, nelitum hembang isi Langtuk Thepi pen ta do, lapen Hongkram pen ta do, lapen Dongka, lapen Dongki pen ta do. Lasi kachetong adon abang ke lake don kre-isi, lapen aphai abang ke 221. Lasi pini laso amei kebi nangkok ke labang ke kachingrum nangkok ke itum ha mane chedam thekthe chevang thekthe laso Bey hian Bey hembang isi chihumri nangji pusi itum kamatha isi kamatha ardi pado itum ove kimi pensi klemponlo. Pu itum Babu Bey pen ta dolo, pu Mongol Sing Bey pu pen ta dolo, kadokave itum cherap cheto pensi laso amei abang padoponlo. Pining si kapado chenglang laso amei. Lasi ansose non ephrang ta angko itum along along kapadodam aphansi bor-ilo. Moning ke itum Langtuk Thepi si padodamji pusi pini laso along klam pen so amei along pen itum ripponlo. Lasi aningkanvang ta adon adon si pu nelitum humri dambom, humri dambom, lasonsi humri dambompo pusi itum pini pen chingvaiponlo. Lasi kadokave neli lam ethani, pini kadokave lapu-ansi neli lamthe ingtonponkoklo. Phrilu Rongker apharman tovarpi kapangthir lapen riso ejang atum pen ason ason kapachupon. Nijang Karbi Anglong lakha throksi Kopili constituency kaparlo Phrilu arong along non kevangji Arkoi niphai pho arni Rongker alir alon pen rong isi, rit isi, ning isi, kedothek isi kachepaklangpon nangtheklo. Lasi rong rup tovarpi pusitame kapeklarpon asai keklempon lapen lapu riso ejang atum pusitame patumi pen Rongker apharman ason ason kapathu kachepatepon padopon. Lapen Rongker ajo pusitame ason ason kelun kekan pusitame kapaman ponji aphan pachini pon alanglitum pen kaningje pon alamthe arju-ik sinang. Mane ha ako penta aron bikok rong kachokimlo pulo tangte isi Rongker pu rengdok rengni lapen ili Karbi kurpho atum sitame Rongker pu kebi nangkok ke choklem chodam lapen ke keso ke-un-e bemar hajar an sitame kemeji aphansi rat Rongker kebi, lasi netum pini ningkan esek pen lasi netum rong kapaklarji aphan lasi rong kasesapha. Lasi la-an sose kachingthur kemeji aphan pusi mane netum sarpimar pen chetolo, lapensi Prilu Bey arong pen netum kachetongdun asarpimar an sitame rengdok rengni pen rong kasapha chingripet pensi netum aningkanvang ta pachun ponlo Rongker amen pen. Kadokave don ko-an doji nanglitum arong? Nelitum arong neli kachinidun ateng pute don 101 dolo. La don 101 sarpimar ta chingripet pensi nelitum hem saphalo. Rongker amen pen. Lapen kebilo? Mane ningkan asek pen ining arong Rongker amen pensi khela dula kebilo lapen riso ejang atum ta lapen sarpi sarpo atum ta ining arong chipidunsi netum ta khela dunlo. Aningkanvang ta lapusonlo ma? Aningkanvang ta biverlo. Rongker amen pensi kebilo.